July talni salchi salmari kokti salo Tipra Engineer Society ni chaitokmani bai rang bisi 2022-2023 ni wngwi kami amchai hathai haphungo tongwi swrwngwi tongnairokno khoroksino rang puisani bisingtwi chubakha. Society ni wngwi mo hai nukhungo chubajakkha je nukhungni chwrai sakni thinang kaham khe swnamna muchugwi saktharwi pore phano nukhungni rang biti halok rakyani bagwi chubachu nango. Amo hai nukhungni student rokno chubakha o bisini wngwi. Saimanjakha phainai rang bisi rogo teibo kwrak khe chubajaknai society ni wngwi hwnwi. Tini chubachu mannairokni bisingo tongo Engineer Jibon Debbarmani twi dulmani bai Billa Mohon Reang Bogirot Gonda Twisani, Doctor Debdulal Tripurani twi dulmani bai Tosihapara Gonda Twisani wngwi Rajendra Reang, Khogen Tripura, Jersingpara Roishabarini tei Kerala Tripura Roishabarini. Engineer Sanjoy Debbarmani twi dulmani bai Salima Mendini wngwi Juben Debbarma. Engineer Niranjan Jamatiani twi dulmani bai Amarpur Paharpurni Dambirung Reang. Engineer Asimohan Jamatiani twi dulmani bai Amarpur Burburiyani Yugesh Jamatia. Engineer Milton Reangni twi dulmani bai Laljuri Khirendra Parani Gonita Rani Reang tei Gaurav Debbarmani twi dulmani bai Hejamara Songkholani wngwi Normika Debbarma tei East Tokmakari Hejamarani wngwi Dolia Debbarmano twi duljakkha eba chubachu rwjakkha tini society ni wngwi. Mo hai chubachu rokno manwi belaino khatung khaja nukjakha, kha srangmani nukjakha, teibo kha thangsamani nukjakha. Teibo update manwi tongna bagwi kwrwngwi tongdi o channel bai. Bureau Report, I News. Chwng Tipra Engineer Society 2001 o form khaimani pore bibhinno social welfare activities khai phai tongo tabuk jora. Hwnkhe aboni bisingo tini chwng je launch khaina thang tongmani educational sponsorship, abo kaisa kwtal ekta chengmung. Aboni age bo chwng twi hai initiative nakha, phiyaba aswk large scale o najakya kho. Hwnkhe chini executive committee ni decision bai chini plan tongo, chini kaibrwi je district committee tongmani, khorokba khai total 20 jono chwng taklai 2022-23 ni financial year o chwng sponsor khainai. Amoni bisingo chini chwng first phase o chwng select khaikha 10 numbers student. Se number one, Dholai district ni, chini Dholai district o chini je target tongmani khorokba, abo already fulfilling thangkha taklai. O first phase o no number one Billo Mohan Reang, bini kami hwnkhe Dhanuram Para, Bogirot, Ganda Twisa, Domurnagar block. Bo second year diploma civil engineering pori tongo Dholai PTI, ebong bo madhyamik o more than 61% secure khaijak. Bini o educational sponsorship o chwng taklai o financial year o 15,000 chwng sanction khaijak. Ebong accordingly chini members ni moddhe kaisa supervisor chongjakkha every student ni against o, jate borokni o educational sponsorship no counsel khainai plus bibhinno help khaina bagwi, correspondence khaina bagwi entrusted khaijakha separately. Hwnkhe abo hwnkhe Billo Mohan Reang ni against o hwnkhe ang nije no tongo, Jibon Debbarma secretary. Second hwnkhe Rajendra Reang, Dhansahi Para, Gonda Twisa, Ganda Twisa, Domurnagar block. Bo khe second year B.Tech Computer Science, NITL, Agartala pori tongo. Bini sanction amount chwng bono taklai financial year o 30,000 sanction khaikha. Bo Antyodaya family no higher secondary bo more than 74% secure khaijak. Hwnkhe bini against o chini supervisor assign khaijakha chini Doctor Debdulal Tripura, chini assistant secretary bo chini Tipra Engineer Society. Third hwnkhe Khagen Tripura, Jersing Rajapara, West Putasora BC, Roisabari block ni, class 11 o pori tongo, Roisabari High Secondary School, English medium o. Bini bagwi chwng allot khaijakha 15,000, taklai financial year ni bagwi. Bo thanai madhyamik o 84.4% manjak. Hwnkhe borok hai student kaham no chwng sponsor khaina bagwi chwng belai tini tongthokmani chini wngkha. Bini against o bo chini supervisor hisabe Doctor Debdulal Tripura no chwng assign khaijakha. Fourth hwnkhe Kerata Tripura, Modonjoy Para, Raima BC, Roisabari block. Bo same school, Roisabari High Secondary School no arts o pori tongo. Bini against o bo 15,000 chwng sanction khaikha. Bo bo madhyamik o last year o 81% mani borok tabuk kaham khe no English medium school ni Roisabari o arts o pori tongo. Bini against o bo chini Doctor Debdulal Tripura no supervisor hisabe assign khaijakha. Hwnkhe aboni fifth o tongo Juhen Debbarma, Bharat Chaudhary Para, Mendi, Salema block. Hwnkhe bo khai Jamthung English medium school o class 9 o pori tongo. Hwnkhe bini against o chwng taklai sanction khaijakha 10,000. Bo BPL family ni 82.54% manjak class 8 o. Tei chini Dhalai district o je chini je taklai financial year je pasta wngkha tongmani abo pasta no complete khaijakha. Aboni pore South district o tongo chini Juhen Debbarma ni against o supervisor rijakha chini engineer Sanjoy Debbarma, bo chini publicity secretary, tei bini future ni chini educational sponsorship plus abo related je expenditure no bo naikolnai plus bini council o khaijaknai. South District Committee o chwng khoroknwi no taklai o first phase o chwng choose khaikha. Dambirung Reang, Topsapara, Paharpur, Omorpur. Bo Eklavya Model Residential School Science o pori tongo. Ebong thanai madhyamik bo 65.8% score khaijak. Tei bini taklaini chwng sanction amount wngkha 15,000. Bini against o chini assigned supervisor wngkha Niranjan Jamatia, hwnkhe tei Asim Mohan Jamatia. Second, South District ni second select khaikha Jugesh Jamatia, bini para hwnkhe kami hwnkhe Gurguria Gala, Purbo Malbasa BC Amarpur, bo second year veterinary science o pori tongmani, bini bagwi taklai chwng sanction amount wngkha 30,000, tei bo last higher secondary school more than 57% manjak. Tei bini against o bo chwng supervisor hisabe chwng assign khaikha chini Niranjan Jamatia, chini South District ni secretary tei Asim Mohan Jamatia. North District o chini tei khoroksa chwng taklai mankha o first phase o Donita Rani Reang, bo tini absent, bini guardian tini present tongo chini logi. Hwnkhe bini para hwnkhe Laljuri, North Tripura. Bo second year B.Tech pori tongo electrical o, Green Hills Engineering College. Hwnkhe bini against o chwng taklai 30,000 o financial year o sanction khaikha. Hwnkhe bini supervisor chwng assign khaikha Engineer Milton Reang, Executive Engineer. Tei paithakni tei khoroknwini chini West District. Narmika Debbarma, Sonkhola Hejamara, class 12 science pori tongo, Burjung Girls High Secondary School, bini against o chwng 15,000 allot khaijakha, 60.83 mankha bo madhyamik last exam o. Hwnkhe tei khoroksa tongo Srimati Dalia Debbarma, bini para hwnkhe Purbo Takmagari, Hejamara, second semester Women's College, bini against o bo chwng 15,000 allot khaijakha, taklai financial year o. Bo higher secondary bini marks tongo 63.80%. O first phase o chwng mo 10 student no tabuk jorani first phase o chwng select khaikha. Next phase o chwng tei 10 student teisa select khai chwng taklai no.